Do ghlaodh na fìreanan ri Dia is dh'èist e riutha gu grad. Thug furtachd agus fuasgladh dhaibh. On adhrainn air fad. Don mhuinntir ga bheil cridhe brùid is dlùth dhaibh Dia gun cheist. Nì esan furtachd fòs don dream ga bheil an spiorad brist. Latha math, a chàirdean. Seo sinn a-rithist a' tighinn còmhla, tha mi an dòchas gu slàn fallain gu ruige seo, a mheòrachadh air facal an Tighearna. An turas seo, bidh sinn a' beachdachadh air na cunnartan agus na cothroman a tha an suidheachadh neònach a tha seo a' toirt dhuinn. Na cunnartan agus na cothroman. Ach an toiseach, tòisichidh sinn ar seirbheis, ar meòrachadh, le bhith a' leughadh no, ma thogras sinn, a bhith a' seinn rannan às a' 34mh Salm thairis air an 20. Aig an t-seachdamh rann deug. Dà rann on t-seachdamh rann deug. Do ghlaodh na fìreanan ri Dia, is dh'èist e riutha gu grad. Thug furtachd agus fuasgladh dhaibh on àmhghairean air fad. Don mhuinntir gu bheil cridhe brùid, is dlùth dhaibh Dia gun cheist. Nì esan furtachd fòs don dream gu bheil an spiorad brist. Is math cuideachd a bhith a' beachdachadh air an ath rann. Tha an rann sin a cheart cho brìoghmhor agus cho àlainn san àm a th' ann. Seo e. Is lìonmhor trioblaid agus teinn thig air an fhìrean chòir, ach asta air fad nì Dia nan gràs a theasairginn fa dheòidh. Nach eil sin sònraichte? Fìor dheagh shalm aig toiseach tòiseachaidh. Gairmeamaid a-nise air ainm an Tighearna, dèanamaid facal ùrnaigh. A Thì ghràsmhor agus uile-bheannaichte, Cruthaighear an t-saoghail agus gach nì a th' ann, Rìgh gach tìr, a tha a' riaghladh os cionn an domhain gu lèir. Tha sinne, duslach na talmhainn, a' tighinn gad ionnsaigh. Tha sinn ag aideachadh ar n-anaithneachd fhèin, ar laigseachan, cho dìoblaichte 's a tha sinn, cho buailteach do ghalairean, cho beag seach do mhòrachd anabarrach-sa. Tha sinn a' toirt taing dhut gu bheil thusa àrd agus togte suas. Nach eil thusa idir air do chaorachadh leis na nithean talmhaidh a bhios a' cur dragh oirnne, agus gu bheil thu ann o linn gu linn, an Cruthaighear, an Tighearna Dia, agus gu bheil thu a' sealltainn oirnne le truas agus tròcair, agus gu bheil thu deònach ar cuideachadh nar n-èiginn. Tha d' fhacal ag innse dhuinn ann an Leabhar nan Gnàthfhacal gur e tùr làidir ainm an Tighearna. Teichidh am fìrean ga ionnsaigh agus bidh iad tèarainte. Bidh am fìrean tèarainte. Ma theicheas e no i do thùr, do dhaingneachd, do chaisteal làidir, ainm an Tighearna. Agus tha sin a' cur eagairt air na smuaintean a bha sinn a' leughadh anns an t-Salm a bha siud, gu bheil thusa comasach air ar teàrnadh bho gach nì, bho gach trioblaid a thig oirnn. Nach tric a chunnaic sinn na caistealan air feadh ar dùthcha, nuair a bha e comasach dhuinn a bhith a' siubhal air feadh na tìre. Ach an do smaoinich sinn riamh gu bheil iad nan samhladh air ainm an Tighearna? Is tùr làidir ainm an Tighearna. Teichidh am fìrean ga ionnsaigh agus bidh e tèarainte. Thoir dhuinn an comas a bhith a' tighinn thugad an-diugh mar ar tùr làidir, far am faigh sinn dìon is faochadh is fois bho na rudan a tha a' cur dragh oirnn, 's bho na nàimhdean a tha timcheall oirnn. Tha thusa dhuinn cuideachd mar sgàile na creige mòire ann an tìr àirsnealaich. Tha fhios againn gu bheil an tìr a tha seo àirsnealach, sgìth, feumach air uisge a thogas gnùis na tìre. Agus tha sinn ag iarraidh gum bi sgàile na creige mòire ag altram rudan ùra am meadhan gach teas is dòrainn a th' ann. Tha sinn ag iarraidh gun treòraich thu sinn tron ghàbhadh a tha seo, tron fhàsach a tha air thoiseach oirnn, agus gun tig sinn gu sàbhailte chun an tùir sin, an tùr làidir a tha co-sheasamh ann an ainm an Tighearna. Tha sinn a' cur mad choinneimh an-dràsta na daoine a tha gu sònraichte feumach air dìon is faochadh. Tha sinn a' cuimhneachadh gach uair air na dachaighean cùraim, agus tha iad air tighinn cho faisg oirnn leis na tha a' tachairt ann am Port Rìgh. Tha sinn a' cur mad choinneimh gach iomagain agus bròn a tha air daoine aig an àm seo. Na daoine sin a chaill càirdean, gaol is luchd-aoibh, agus tha an-diugh cho brònach gan ionndrainn. Daoine nach b' urrainn a bhith an làthair nuair a chaidh na daoine sin thairis, bho bhith nam pàirt den cuideachd fhèin, gu bhith a' dol dhan bhaile shìorraidh. Tha sinn ag iarraidh gum bi thusa dhaibh mar ionad dìon is mar ionad tròcair, agus gun toir thu dhaibh spionnadh às ùr. Tha sinn ag iarraidh cuideachd gum bi thu còmhla ri luchd-stiùiridh is ceannardan na Rìoghachd Aonaichte. Tha sinn an-dràsta glaiste. Tha iomadh rud air an toirmisg bhuainn. Ach 's e a' cheist a-nise, cuin a dh'fhuasglar a' ghlas? Agus chan eil e idir furasta a bhith cinnteach cuin a bhios sin iomchaidh. Tha sinn ag iarraidh gun tèid thu air thoiseach air na ceannardan againn. Faodaidh e a bhith nach eil iad ag aideachadh d' ainme, faodaidh e a bhith cuideachd gu bheil iad a' dèanamh dìmeas ort, a' toirt tobham dhut. Ach tha sinn ag iarraidh gum bi do ghràs coitcheann gan neartachadh agus gan stiùireadh chun a' cho-dhùnaidh cheart. Tha e cho furasta dhuinn a bhith beò nar neart fhèin, ge bith dè an ìre aig a bheil sinn. Agus tha sinn ag iarraidh a-nise gum bi thu mar sholas do ar ceannardan. Dol tron ghleann 's an dorcha romhainn, thig nar coinneamh, thig nan coinneamh, Dia nan gràs. Lìon an lòchran leis an ola, bhios na sholas dhaibh gu bràth. Cuidich leinn, leinne a tha cho tric a' gearan, a' faireachdainn gun do chaill sinn cothroman. Cuidich leinn gu bhith ag àireamh ar beannachdan, agus a' tuigsinn gun do bhuilich thusa oirnne sochairean nach eil aig iomadh neach eile san t-saoghal seo. Tha sinn a' cuimhneachadh gu sònraichte orrasan a tha beò ann am bochdainn, agus a tha gu sònraichte buailteach a bhith a' togail a' ghalair a tha seo. Tha sinn ag iarraidh gu dearbh gum bi ìocshlaint ann, gum bi e an comas nan dotairean ìocshlaint a lorg a nì feum do dhaoine mar sin. Chan ann idir dhuinn fhìn sa chiad dol a-mach, ach do dhaoine feumach air feadh an t-saoghail, aig nach eil na goireasan brìoghmhor gasta a tha againn a dh'aindeoin ar suidheachaidh. Tha sinn a' faireachdainn ar laigseachan, mar a thuirt sinn aig toiseach na h-ùrnaigh seo. Chan e droch rud a tha sin idir. Chan urrainn dhuinn tighinn thugadsa ann an àrdan, nar neart fhìn. Feumaidh sinn tighinn thugad ann an ainm agus air sgàth ar Tighearna Ìosa Crìosd. Agus tha sinn a' cuimhneachadh gur e esan an ìocshlaint, gu bheil ìocshlaint aig an Fhliuch Mhòr, 's gu bheil tròcair 's truas aig Ìosa. Cuidich leinn an-diugh, a-màireach agus an-earar, agus anns an t-seachdain a tha air thoiseach oirnn, gu bhith a' cur ar dòchais ann, agus a bhith ga leantainn-sa anns gach ceum dar beatha. Teannaich sinn a-steach còmhla riut fhèin, anns an adhradh agus anns a' mheòrachadh a tha seo, agus deònaich gun tig sinn às le ùrachadh seallaidh, ùrachadh misnich, agus tuigse dhomhainn bhrìoghmhor ortsa, agus gu sònraichte tuigse gur tusa agus d' ainm an tùr làidir gum faod sinne teicheadh is cùisean duilich dhuinn. Tha sinn ag iarraidh na nithean sin uile an ainm agus air sgàth Chrìosd. Amen. Leughaidh sinn a-nise Cuibhreann de dh'Fhacal an Tighearna, mar a gheibh sinn e ann an Leabhar Gnìomharan nan Abstol, agus aig an 3mh caibideil. Leughaidh sinn bhon 1a earrann chun an 11mh earrann. An 3mh caibideil de Ghnìomharan nan Abstol, bhon 1a earrann chun an 11mh earrann. Agus chaidh Peadar agus Eòin le chèile suas don teampall aig uair na h-ùrnaigh, eadhon an 9mh uair. Agus bha duine àraidh a bha na bhacach o bhroinn a mhàthar air a ghiùlan, neach a chuireadh gach latha aig doras sean an teampaill ris an abrar sgiamhach, a dh'iarraidh dèirce orrasan a bha a' dol a-steach don teampall. Neach, nuair a chunnaic e Peadar agus Eòin air tìr dol a-steach don teampall, a dh'iarr dèirc. Agus air do Pheadar sealltainn gu geur air maille ri Eòin, thuirt e, Amhairc oirnne. Agus thug esan aire dhaibh, ann an dòchas gum faigheadh e nì-eigin uapa. An sin thuirt Peadar, Airgead no òr chan eil agam, Ach an nì a tha agam, seo bheir mi dhut. Ann an ainm Ìosa Crìosd o Nàsaret, èirich agus imich. Agus air dha breith air a làimh dheis, thog e suas e, agus air mhall neartaicheadh a adhbrann agus a shraoidhean. Agus leum e suas agus sheas e agus dh'imich e, agus chaidh e a-steach maille riutha don teampall, ag imeachd agus a' leumnaich agus a' toirt cliù do Dhia. Agus chunnaic an sluagh uile e ag imeachd agus a' toirt cliù do Dhia. Agus dh'aithnich iad esan, gum b' e a bha na shuidhe aig geata sgiamhach an teampaill ag iarraidh dèirce. Agus lìonadh iad le iongantas agus le uabhas airson an nì sin a thachair dha. Agus a' cumail Pheadair agus Eòin don bhacach a chaidh a leigheas, ruith an sluagh uile don ionnsaigh, anns an sgàthaidh ris an abrar Sgàthaidh Sholamh, làn iongantais. Amen, agus gum beannaicheadh Dia dhuinn a bhith a' leughadh fhacail fhèin. Anns na seachdainean roimhe seo, bheachdaich sinn còmhla an toiseach air cumhachd na h-eaglais, agus an sin air co-chomann na h-eaglais. An turas seo, tha sinn a' dol a bheachdachadh air cunnartan agus cothroman na h-eaglais. 'S dòcha gu bheil e a' cur iongnadh air cuid agaibh gu bheil mi a' cur nan cunnartan agus nan cothroman còmhla. Anns an linn againn fhìn, chuirmeid air leth iad, mar nach biodh ceangal sam bith eatarra. Gu dearbh, dh'fhaodamaid a ràdh gu bheil sinn a' dèanamh ar dìcheall cunnartan a sheachnadh ma ghabhas sin dèanamh idir, idir. 'S e an fheallsanachd a th' againn gun seachain sinn na cunnartan ma sheallas sinn air thoiseach oirnn gu ciallach tuigseach agus ma bheachdaicheas sinn air cùisean tràth gu leòr agus ma chuireas sinn dìon oirnn fhìn. Tha sinn uile eòlach air na dòighean anns a bheil slàinte is sàbhailteachd a' riaghladh ar beatha, agus mar a dh'fheumas sinn gach cunnart a mheas, mus cuir sinn plana sam bith an gnìomh. Tha sinn a' seachnadh nan cunnartan, a' ruith bhuapa. Sin mar a tha spiorad na linn sa bheil sinn beò. Cha mholainn-sa do neach sam bith a bhith sireadh chunnartan, no bhith a' bristeadh riaghailtean, gu sònraichte aig àm mar seo. Ach saoilidh mi gu bheil sinne eadar-dhealaichte anns an dòigh sin bho ar sinnsirean, a bha fada na b' eòlaiche air cunnartan na tha sinne, agus is dòcha cuideachd na bu chomasaiche air a bhith a' strì ri galaran. Bha iad air an cuartachadh leotha, agus bu trice a thigeadh galar don choimhearsnachd. Galar mar diphtheria, mar eisimpleir, agus bhiodh teaghlaichean fa leth, bhiodh iad air an gortachadh leis a' ghalar seo, cuid dhiubh a' bàsachadh, bàsachadh gu math grad, agus cha robh e comasach eadhon don teaghlaichean fhèin a bhith a' frithealadh orra, leis an eagal, leis an eagal a bha aca air an galar. Bha ar sinnsirean beò le leithid sin. Tha an galar a th' ann an-dràsta a' toirt iomadh rabhadh dhuinn, agus 's e aon dhiubh sin nach eil e nar comas, air cho dìcheallach 's a tha sinn, a h-uile cunnart a dh'fhaodas tighinn oirnn a sheachnadh le cùram is ro-aire. Ge b' oil leinn, thig cunnartan oirnn. Mar as trice, thig iad ann an riochdan 's ann an dòighean air nach do smaoinich sinn a-riamh. Agus glè thric thig iad gu grad, ann an tiotan, gun rabhadh sam bith. Tha cunnartan eile ann cuideachd a tha a' buntainn gu nàdarra ris an obair a th' againn no na beachdan a tha sinn ag altram. Tha iad dùthchasach do chuid de na dreuchdan aig daoine. na daoine sin a tha a' frithealadh aig uchd a' chatha an-dràsta fhèin. Tha iad dùthchasach do chreideamh sam bith, ge bith dè an creideamh a th' ann, agus feumaidh sinn a bhith anabarrach glic, oir faodaidh cùisean tighinn gu aimhreit agus gu bròn. Chì sinn sin, an ceangal eadar creideamhan is cunnartan, gu soilleir anns a' Bhìoball. Bha na ciad Chrìosdaidhean air an cuartachadh le cunnartan an dà chuid anns an t-saoghal agus anns an eaglais. Ach ma tha cunnartan ann, tha cothroman againn cuideachd anns gach raon dar beatha, agus is toil leinn iadsan nuair a nochdas iad. Tha e gu math nas fhasa dhuinn uile cothroman a làimhseachadh seach cunnartan. Anns an dùthaich seo, tha sinn eòlach air cothroman, am pailteas dhiubh againn. Ach tha dùthchannan eile ann, far a bheil na cunnartan fada, fada nas lìonmhoire agus nas pailte na tha na cothroman. 'S e aon de na buaidhean a th' aig a' ghalar seo gu bheil e a' toirt cuid de ar cothroman bhuainn. Chan urrainn dhuinn a bhith a' coinneachadh mar a b' àbhaist. Chan urrainn dhuinn a bhith a' dol far an togair sinn. Tha toirmisg ann. Tha sinn air ar bacadh, air ar cuibhreachadh. Ach feumaidh sinn cuimhneachadh cuideachd gu bheil cothroman againne a dh'aindeoin sin nach eil aig iomadh neach a tha air a chuibhreachadh ann an dùthchannan eile. Nise, dè mu na Sgriobtairean? Dè an sealladh a tha leabhar Gnìomharan nan Abstol a' toirt dhuinn air cunnartan is cothroman? 'S e an rud a tha sinn a' faicinn gu soilleir anns an leabhar seo gu bheil na cunnartan agus na cothroman a' dol còmhla. Nach annasach sin? Chì sinn seo anns an earrann a leugh sinn còmhla agus anns na caibideilean a tha a' leantainn às a dhèidh. Tha Peadar a' leigheas an duine bhacaich agus tha seo a' cur iongnadh air daoine. Tha seo a' toirt cothrom do Pheadar searmon a thoirt dhaibh, a' mìneachadh nach b' ann na neart fhèin a rinn e an leigheas, ach ann an ainm Ìosa. An ath rud, tha naimhdeas a' nochdadh, agus tha na deisciobail air an cur dhan phrìosan is air an cur fa chomhair na cùirte. Ach tha Peadar a' gabhail a' chothroim sin cuideachd. Tha na h-abstoil air an saoradh, agus ann am meadhan na h-iargail, tha an eaglais a' fàs. Cunnart is cothrom a' dol còmhla. Tha na prionnsabail a tha anns na caibideilean seo rim faicinn uair is uair air feadh leabhar Gnìomharan nan Abstol. Seo agaibh na ceithir prionnsabail a tha mise a' faicinn anns an leabhar seo. A' chiad phrionnsabal, 's e gu bheil na cunnartan a' toirt cothrom don eaglais an soisgeul a chur an cèill. Chì sinn sin ma bheachdas sinn air Peadar agus na rinn esan. 'S e an dàrna prionnsabal gu bheil na cunnartan a' toirt cothrom don eaglais a bhith a' fàs. Agus gu math tric, ann an leabhar Gnìomharan nan Abstol, tha an Dotair Lucas ag innse dhuinn gur e geur-leanmhainn na h-eaglais a b' adhbhar gun do sgap i agus gun deachaidh i do phàirtean eile den t-saoghal timcheall. Agus chì sinn cuideachd nuair a tha geur-leanmhainn a' tighinn air na h-abstoil fhèin, mar a thachair an seo anns an treasa caibideil, gu bheil an eaglais a' buannachd às a sin, agus gu bheil creidmhich air a cur rithe. Agus tha sin a' toirt misneachd dha-rìribh dhòmhsa. Smaoinich gum faodadh an eaglais fàs anns an t-suidheachadh anns a bheil sinne an-dràsta, agus mar thoradh air an t-suidheachadh sin. 'S e an treas prionnsabal a tha mi a' faicinn, gu bheil na cunnartan a' toirt cothrom do Dhia mìorbhailean a dhèanamh, rudan mòra a tha a' cur iongnadh am beatha air na creidmhich fhèin. Agus anns a' chaibideil seo, tha sinn a' leughadh an fhacail iongantas uair no dhà, agus tha e a' nochdadh gu tric ann an leabhar Gnìomharan nan Abstol. Leughaidh sinn mu chumas sinn oirnn, leughaidh sinn mu Pheadar a' tighinn a-mach às a' phrìosan nuair a bha daoine ag ùrnaigh air a shon. 'S dòcha nach robh dùil aige fhèin gum faigheadh e a-mach, cha robh dùil aig a h-uile duine gum faiceadh iad e, ach thàinig e a-mach às a' phrìosan. Mìorbhail. Mìorbhail mhòr am meadhan gach cunnart a bh' ann. Agus an ceathramh prionnsabal, 's e gu bheil na cunnartan a' toirt cothrom do na Crìosdaidhean an creideamh a neartachadh. No, ga chur ann an dòigh eile, tha iad a' toirt cothrom dhaibh an sealladh a tha aca air cumhachd Dhè a leudachadh agus a dhoimhneachadh. 'S e rud mòr a tha sin, agus 's e sin a tha a' cur spionnadh nar creideamh. Chan e ann an dòigh gu bheil ar creideamh a' fàs mar a tha craobh a' fàs, ach gu bheil sinn a' faicinn an toraidh agus tha sinn a' tuigsinn gur e Dia a tha aig bun a' ghnothaich, agus tha sinn a' gabhail iongantais le neart an Tighearna Dia. Faodaidh sibh fhèin dol tro Gnìomharan nan Abstol agus eisimpleirean eile de na prionnsabail sin a lorg. Ma nì sibh sin, bidh ur creideamh air a neartachadh agus bidh sealladh eile agaibh air a' chunnart a tha againn an-dràsta. Seo àm a' chunnairt, ach a chàirdean gràdhach, seo cuideachd àm a' chothruim. Chan eil mise idir ag ràdh gum bu chòir dhuinn a bhith a' sireadh chunnartan no a bhith a' dol dàn air a' chunnart seo. Sinne nach eil, air sgàth an soisgeul a chur an cèill. Chan e sin a tha mi ag ràdh. Ach tha mi ag ràdh gu bheil suidheachaidhean cunnartach gu math tric a' toirt cothrom dhuinne a tha ag aideachadh gu bheil sinn nar Crìosdaidhean fianais a thogail air taobh Chrìosd, agus an saoghal atharrachadh leis a sin. Sin an teachdaireachd a tha aig cridhe leabhar Gnìomharan nan Abstol. Feumaidh sinn gun teagamh a bhith mothachail nach e cunnart do Chrìosdaidhean a-mhàin a tha an seo, nach e geur-leanmhainn a th' ann, ach cunnart coitcheann anns a bheil sinn an ceartair. Cunnart a tha a' toirt buaidh air gach neach san t-saoghal, ge bith dè an creideamh dom buin iad, agus ge bith dè an dùthaich anns a bheil iad. Ach a-rithist, tha cothrom an seo dhuinne a bhith a' dearbhadh gu bheil sinne eadar-dhealaichte agus comasach air spiorad eile, spiorad gràis is tròcair is caoimhneis is carthanais, Spiorad an Tighearna Ìosa Crìosd, a nochdadh ann am meadhan a' chruadail. Gabhamaid, a chàirdean, gach cothrom a thig thugainn. Lorgamaid dòighean ùra air daoine a chuideachadh agus ar teachdaireachd an t-soisgeil a shoilleireachadh dhaibh. Agus seo a' cheist mhòr aig deireadh gnothaich. Ceist mhòr a dh'fhaodas ar cridheachan a thogail. Le fonn is sunnd. Seo i. Dè idir na rudan ùra a dh'fhaodadh Dia a dhèanamh anns an eaglais nam biodh sinne a' gabhail gach cothrom a thig thugainn anns na làithean duilich cunnartach seo? Beachdaichibh air a' cheist sin. Oir tha i a' togail às seallaidh, às a' chunnart far a bheil sinn, chun a' chothruim agus chun an toraidh a dh'fhaodadh tighinn às ar gnìomharan. Amen. Gum beannaicheadh Dia dhuinn a bhith a' meòrachadh air fhacal fhèin. Gabhamaid a-nise còmhla ùrnaigh an Tighearna. Ar n-Athair a tha air nèamh, gu naomhaichear d' ainm, gun tigeadh do rìoghachd, gun dèanar do thoil air an talamh mar a nithear air nèamh. Tabhair dhuinn an-diugh ar n-aran-làitheil, agus maith dhuinn ar fiachan, amhail a mhaitheas sinne dar luchd-fiach. Agus na leig sinn ann am buaireadh, ach saor sinn on olc. Oir is leatsa an rìoghachd, agus an cumhachd, agus a' ghlòir gu sìorraidh. Amen. Agus a-nise co-dhùnaidh sinn le bhith a' leughadh còmhla rannan às an t-siathamh Salm thairis air an 40. An t-siathamh Salm thairis air an 40. An dà rann mu dheireadh den t-Salm. Agus i cho freagarrach air an latha sa bheil sinn beò. Bithibh sàmhach, is tuigibh gur mi Dia. Àrdaichear mi gu sìor. Am measg nan sluagh bidh urram dhomh air feadh gach uile thìr. Tha Dia nan sluagh ri còmhnaidh leinn, 's an-còmhnaidh air ar crann. Is e Dia Iàcoib 's tèarmann dhuinn, dar furtachd anns gach àm. Agus a-nis, gun robh gràs an Tighearna Ìosa Crìosd, gràdh sìorraidh Dhè an t-Athair, agus co-chomann sòlasach an Spioraid Naoimh, maille rinn uile, agus maille ri uile luchd ar gaoil, o seo a-mach agus gu bràth. Amen. Bi sàmhach.